Khulumbai kha tabuk tei bukhuk songno Deepak Entertainment YouTube channel. Takhuk bukhuk song norokno tini ang kisa kok rok sana hinwi phaikha. Kwbangma update rok rijakya. Jora bo kom ba takhuk tei bukhuk song aboni bagwi phaipijakha. Takhuk tei bukhuk song tabuk je Lok Sabha election no twiwi je tulung tulung tongmani, borok rok je khabrumlai tonglaimani, norok nukkhana. Tini bo Astabal Mart o BJP song Narendra Modi phaikha, borok rok uyek uyek wnglaijak. Tei a bising hamla khaimani CPM tei Congress. Beshirbak khai borok BJP no tabuk hamla khailiya, Bubagra Tipra Motha hinwi tongnai rokno mang si hamla khaisio. Bongni main murda to BJP si sorkar tong tongo ba BJP no si attack khaina nango. Tipra Motha tamni bagwi BJP bai thangkha, bono borokni chajak wngmani jolimung. Abono twino kwbangma kokrok khorsaui salai tonglaimani nugo, press meet rok khailaimani. Haiphano ang norokno video rok phunukliya. Jitendra Chaudhary beshirbak khai saichung sak kaisa Tiprasa mukhang twtwi wanjwi dol dol bisingo press meet khaimani nukjago. Bo saichung chok chok Tiprasa bukung bara masa khe nukjago. Mokol chikon chikon khaiwi. Bini khuktimang sario. Jekunu somosya hwnkha khai Jitendra Chaudhary ni khuktimang sari bai wanjwi rok kwlwktwi dagar dagarwi akromon khlai rio Tipra Mothano. Norok nukkhana Kriti Singh Debbarma chini Bubagrani bibino nokol certificate, jal certificate, obo hai rok saui lachimung rwi tongmani rok. Aboni bagwino sanani muchungo tabuk tei bukhuk song. Borok tei bomtwi rajniti khaisinai. Borok kwrwikha CPM thani tei tamla sasinai. Sudip Rai Barman Bubagrano bobo hai khe sa, Greater Tipraland sankha, Constitution solution sankha, Tiprasa paharni borok jonojatino thoki sukha rok saui opoman khai tongma rok chwng nugui tongo. Tiprasa yoknani bagwi tamo khaina nang khaina nangya abo Bubagra kaham khaino sio. Aboni bagwino tabuk tei bukhuk song norok bo uansukna nangnai. Phatar hani wanjwi Bangladeshi rok chwngno kebengnani bagwi koto rokom kok sanai, chwngno jesa khai phano borok kaham lamao thangna naiya khai borok aswknani bagwi busu wngwi bwsamani rok chwng kwbangmano nugui tongo. Aboni bagwino borokni kokno ta nadi, abo tatal, jephru phano tatal sai tongthu, borokni kok bai ta paijak baidi kebo. Tamo khai Bubagra tamo kok sa, abo se naidi. Nini Modi sarkar tamo sai tong, chwng abono naina thangya, Amit Shah tamo sai tong, abono naina thangya. Tamo khai Bubagra, tamo khai chini Tiprasano phiyokna nai tong, obono se chwng ma nainai. Main murda kok khai tabuk tei bukhuk song obo se do. Chwng aboni bagwino chwng khal ma loknai, kisa ma naisingnai. Chwng tabuk BJP no vote rio hwnwi baksa chajak wngwi tongo. BJP no vote rikhai tamo wngkha ba, BJP no vote ri phano chini mantai maya khai chwng ongkhorwi phai mano, kaham khai sai mano. Rajniti o jotono Bihar rogo, kwbangma rogo nwng nai naidi, religion party rok sob somoi no alliance wngwi ongkhorwi phaio. Nwng North East ni bisingo Nagaland rok naidi, Meghalaya, kwbangma bo hai Mizoram rogo nai naidi. A jaga BJP rok kaisa phano seat ri maliya, kaisa phano MP candidate ri maliya, jotono religion party mang ribaikha, ancholik party norok sina bwle chini Tipra Motha hai. Aroni je state ni ancholik party tongo, borokno candidate ribaio. Borok je BJP masa mangni tongnai rok uklok twi support ma khaisinai a ancholik party no. Ei obo hai kai choli tongo. Aboni bagwi thansa tongkha khe jotono sombhob wngo. Chini Tripura o tabuk Bubagra ni je thansa ni bisingtwi je dino BJP bai alliance wngmani dino hor chwngmani hai wng thangkha, CPM Congress rok kobor chalai tongbaikha. Haikhe tai yang BJP ni khai tongthokjakmani nai naidi, montri Ratan Lal Nath, Ratan Lal Nath tongthogwi barsai mwsamani. Pahare Tipra Motha gorom koira laitase hinwi rogwi rwchabwi tongmani rok khwnao. Pahare Tipra Motha koira laitase. Tei yang town sohor Jubo Morcha gorom koira laitase. Obo hai khe rogwi rwchapmung rok tikhlai laiwi mar khai tongthok laimani nugwi tongo. Tamo khai tongthokna dorkar, tabuk Tipra Motha je hap khai ni chinta khai borok candidate kainwi no oroni Tripura ni to tlangnai. Haikhe tabuk tei bukhuk song kok khai obo si chwng bujina nangnai chini Tiprasa rok chwng bahai khe thangnani. O CPM rok jesa phano sai tongthu, borokni din paijak. Kerala o CPM sorkar tong tongo, aro Congress bai fight khailaijak. Congress bai CPM daily ni tok lailaijak, bokhorok phati laijak. Nai naidi tabuk Chief Minister ni mungwi case khainai, Bubagra bo a kok sai khna rikha, norok khna khna sido siya. Tini Narendra Modi bo a kok sai khna rio. Norokno video rok ang ulo turuk turuk phunukgano. Tamo khe ang short time o kisa video khaiman ba nakar di, ang tini joto video phunuk manliya nokno. O Delhi o khai Purbo Delhi hinwi tongo jaga ani bumung. A jaga o ni Bihar ni cinema shooting khainai bo rwchapnai Monish Tiwari hinwi kaisa tongo. Monish Tiwari hinwi bo aro candidate bwsakha. A video rokno bolo phunuknai jora rok ma hwnkhe tabuk tei bukhuk song. Tei Congress ni khai bwcharikha Jubo Morcha ni Kanhaiya Lal, Bihar ni no bobo Kanhaiya Lal hinwi borokno aro rwlaikha. Haikhe tabuk tei bukhuk song, norokno ang jotono desh duniya ni khobor rok phunugwi tongnai, norok logi ri tongdi, subscribe khai tongdi ani o video no, tei share khaidi, hamjakmung ridi, khe tini ni bagwi aswk no wngsito, jotono no khulumbaikha.